Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 23 tarík August 2024, cúkkurbar. Aijja ekkán important message loi ar añí onorar muúntu házir óiyi. Onora ze manúic dekór, iín hás gorí Arkan state or hálot beca beci hóraf de, yiánor zoriya beca beci manúic ókkol Arkan state ottún Bangladecor uzu aigiyói goi, ziíne nizor góttun ekkán keñc foijjonto ar honó nafinar ciz foijjonto loi aái no fare. Ítarattún Bangladecor mazé aái aró sáhara loibar fúañti fúañti hána finar cizor zorurot óiye de onora bekkúne hoi faro ar dekór ar zanor ar fúnor. Yiánor zoriya ítarar hána finar modotor zoriya beca beci Rohingya refugee camp or manúic ókkolottún añára ar mazi ókkol ar dhoóñr ókkol loi aró mili aró beca beci hána finar ciz ókkol, soil ókkol, tel ókkol, fiañs, roóñ ókkol, ziín tarálla zorurot ciz ókkol, iín añára maincóttun tulí aró kessú kessú manúic ókkolóre modot gorí faijjí. Ar añáráttu budget hom de yiánor zoriya ar thiañ foicá bec nái de yiánor zoriya ar maincóttu tuláiyo muckil, kiyólla maincóttun refugee camp or mazé honíkkattú bec thiañ nái, ze honó boitta feçe báte soli fare de eddúr onora hoi faro. Yiánor zoriya añára maincóttu yó bec bola zori gorí zobordosti gorí tulíyo no farir, ar ze zettóran diyé ettóran loi aró añáráttu mana foijjé, iín loi aró añára beca beci manúic ókkolóre di fari. Ar onora ziín bidecor mazé asó, Australia, America, Malaysia, Saudi Arab, Dubai, bibinno dóronor dec ókkolor mazé asó, beca beci manúic ókkolottún thiañ foicá edún asé, ziín loi aró onora kule Rohingyare foijjonto solai fariba. Ettór thiañ lowa ókkol añára Rohingyar bútore asé. Fúañti fúañti zettór thiañ loi aró tuan gor, hettór dil loi aró tuan gor de beca beci manúic ókkol asé. Hás gorí añárattún e thaimor mazé dilor tuan gor ówa foribó, thiañ foicár tuan gorottún aró. Kiyólla hoilé Arkanor mazé beca beci manúic ókkole duk far, fúañti fúañti Bangladecor mazé aigiyói de ítara beca beci sáhara no fai aró, ar asé hána finar ciz bis no fai aró beca beci duk far de. Añáráttu hás gorí ítarare modot gorá foroz, kiyólla hoilé añára Rohingya koumor bútottún, musolmanor bútottún añáráttu ítarare hámaka modot gorá foribó. Toi beca beci manúic ókkole kessú kessú dan ókkol goijjé, kessú kessú sódka hairat ókkol goijjé, kessú kessú modot ókkol goijjé. Ar onora beca beci manúic ókkole ziíne modot no goró aij foijjonto, ar goijjó de óileyo, añára onorare bikac nogotor nombor di rakíyum. Toi onora zattú zeddúr dito mone hoó, ze zettóran faro ettóran añárar koumolla, nizor koumolla modot goríba buli aca gorí. Toi onorare añára video só, proof só deháiyum, añára ziín onora thiañ diba, iín maincóre dir ne no dir, náki añára háir náki maincóre dir. Endilla video ókkol banai aró añára onorar hañsé upload goijjum. Óito fare onora yar ageyó añárar channel or mazé héndilla video ókkol faiyó de óit fare, yátoba deikkó de óit fare. Ar zodi no fó de óileyo onora ze thiañ diba, ze dan goríba, hítara añárar channel or mazé góliyoré video híinor mazé saiba, añára thiañ diyí né náki nize há felaiyí, ar añára modot goijjí né náki nizor fet bóraiyí, yián onora dekíba. Hás gorí e hotágun kiyólla hoó za de hoilé beca beci manúic ókkole mone goré de iín ítara háibolla mone goré de, eén no. Añárattún onorar thiañ háibolla eddúr dorhari yó no, ar onorar thiañ háibolla zorurot ó no, bolke añárattún yián báfa foré de nizor koumor manúic ókkole beca beci duk far de yiánor zoriya. Arkan state or bútottún duk fai aró ocánti perecani hái aró aigiyói de manúic iínore. Eçé zodi ocánti perecanir mazé foitto didde óile yián añáralla ekkán beci bodda guná óibo, añárar ekkán beci bodda hosúri óibo. Etolla añárattún añára ze zeddúr fari, kessúye zuban loi fari, kessúye thiañ loi fari, ar kessúye oinno lain loi aró fari. Zattú zendilla lain loi aró fari, endilla gorí modot gorá ítarar zorurot óiye de yiánor zoriya. Onora ziín bidecor mazé asó, decor mazé asó, ar Bangladecor mazé asó, beca beci manúic ókkolottún beci beci thiañ ókkol asé. Onora iínor bútottún kessú kessú dan, kessú kessú sódka hairat, kessú modot onora añárar koum ziíne duk far iínore modot goríba buli aca gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziyó añárare mani kiyé tel bozar faijjó, kiyé tel faijjó, ar kiyé fiañs faijjé, ar kiyé 100 tiañ, 50 tiañ, 500 tiañ diyé de asé. Toh onora bái ainde zará zará tiañ diyó na, onora, toh onora support, mani onora support gorí na Allah buli, añára ei jinissun maincóre di. Toh onora aca gorí buzí faijjó. Añára ei jinissun maincóre aziya zuñró bade dito zaiyum. Aró kessú baki. Aró zodi onora zodi añára zodi samne yó endilla ham goríbolla onora ze 100 tiañ faro, 50 tiañ faro, endilla zodi añára zodi onora zodi modot goille, incállah onora añárar face tákile, añára maincóre, community maincóre endilla samne yó support di zai fari. Onorattú honó dóronor honó manúic zodi házi giyói, baf ma tuwai no far, single foribar boi táikke, Bangladecot honó attiyo sózon nái, ar attiyo sózon asé tuwai no far, héndilla manúic zodi tákile onorattú añára manúiccúnore thíkana moto añárar átot rakíyore manúiccún foóñsai dim. Héndilla manúic tákile añára onora zuhazuk goríba. Añárattú aró kessú soil asé, mani eçé kessú fiañs asé, roón asé, tar tel botol, tel botol, añárattú aró malamal asé. Toh onora zodi honó héndilla zodi hosto far de háite óile, héndilla manúic tákile añára zuhazuk gorí diban. Añára incállah manúiccúnore añárattú zeddúr somotto asé, onora zeddúr support goijjó héddur, mani héddur onuzai añára manúiccúnore jiniscún di fari. Thík asé, assalamu alaikum.